Pwy ydw i? O lle ddes i? Pam ydw i yma? Pam ydw i am gwybod? Pam rydym yn ddioddef? Lle gallai ddarganfod gobaith? A ydy Duw yn bodoli? A fedrwn wybod yn sicr? Fyddai'n bosib i'w cyfarfod. Mae Duw yn agosach na beth rydych yn meddwl. Does dim gwadu fod y wlad fach yma o fôn i fynwy yn llawn o harddwch a golygfeydd sy'n gwbl ryfeddol, golygfeydd sy'n syfrdanol ac yn esgor ar ryfeddod. O fawredd cadarn yn mynyddoedd, lle mae cerddwyr yn crwydro hyd lwybrau cyfarwydd ac yn darganfod pethau newydd o hyd, i'r traethau lle daw teuluoedd i chwarae a lle daw syrffwyr o bob rhan o'r byd i ymlid y don nesaf. I'r erwau o barciau o goedwigoedd, llefydd sy'n ein hatgoffa o fawredd byd natur, llefydd i ymlacio, llefydd i gael heddwch a tawelwch sy'n brin anghyffredin yn y byd arferol. Mae gan bob un ohono ni lecyn arbennig lle i fynd i sefyll a syllu, llefydd lle den ni'n llythrenol yn anadlu mewn yn ceisio am signo'r amgylchedd naturiol. Llefydd i ddeffro syndod a rhyfeddod y plentyn sydd yno ni. Mae'n ddigon hawdd mynd i ymarfer corff mewn campfa neu ymlacio mewn amryw byd o lefydd. Ond mae rhywbeth arbennig am ymlacio yng nghanol byd natur. Rhywbeth sydd rhywsut yn ein helpu i ail ddarganfod yn hunain, i gael golwg newydd, persbectif newydd. Llefydd i ail cysylltu gyda rhywbeth sy'n fwy na ni'n hunain, rhywbeth oesol, rhywbeth sy'n aros. Cwestiwn, beth ydy'r atynfa i lefydd fel yma? Ar wahân i'r gwyliau, yr awyr iach ar ymarfer corff, beth sy'n peri yn bod ni'n ymlacio cystal ac yn cael ein hadfywio mewn llefydd fel yma? Wrth syllu'n hir ar y canopi o ser uwch ein pennau, neu wrth blygu i wrando ar sŵn y miloedd o greaduriaid bychain dan ein traed, neu wrth gael ein swyno a rhyfeddu at y clytwaith o liwiau sydd yn y greadigaeth. Beth sydd yno sy'n ein hysbrydoli gymaint? Beth mae'n ei wneud i mi? I ble mae'r cwbl yn cyfeirio fe enaid? Ro'n i mewn parc safari gyda'r teulu chydig fisoedd yn ôl, ac roedd y plant yn gwrando'n astyd ar y dyn oedd wedi dod â nadroedd anferth i'w dangos i ni. Roedd yn esbonio mor glyfar ydi eu cyrff nhw, a'i fod yn golygu fod neidr yn medru gwneud y pethau mae nadroedd yn ei gwneud yn berffaith, ac ni allai arbenigwr beidio a defnyddio'r ymadrodd mae wedi ei gynllunio'n arbennig ar gyfer hyn. Wedi ei gynllunio'n berffaith ar gyfer diddorol. Pan fydd rhywbeth yn gweithio'n berffaith, den ni'n naturiol yn tybio fod rhywun wedi ei gynllunio a'i wneud i'r union dasg yna. Mae hyn yn gymaint rhan o'n ffordd o feddwl allwn ni'n peidio a defnyddio iaith cynllunio. Wrth gymryd cam yn ôl o fyd y neidr ac edrych ar yr holl amrywiaeth rhyfeddol o anifeiliaid ac yna ar fyd natur yn gyfan, gyda mater, lle ac amser yn gweithio gyda'i gilydd i wneud y gweddill o'r bydysawd, rhaid gofyn fyddai'n bosib i'r cwbl i gyd weithio mor berffaith ar ddamwen trwy ryw broses ddall o brofi a methu,
Os yw'r cynllun rhyfeddol yma i weld yn y bydysawd, ydy hyn i'm yn galw am gynllunydd mwy rhyfeddol? Hyd y gwelai, o beth ydych chi'n weld ar lefel molecular yn y gell, o'r bacteria symla i'r anifeiliaid mwyaf, mae yna dechnoleg molecular anhygoel sydd yn gyrru'r cyfan. Jyst rhoi enghraifft i chi, os ydych chi'n cymryd tanwydd bywyd, sef ATP, sy'n rhoi ynni y holl brosesau'r gell a bywyd yn gyfan gwbl, mae'n bihafio chydig fel petrol mewn car, lle ydych chi'n cael carbon dioxide a dŵr wrth losgu'r tanwydd yn yr injan. Ond wahanol i'r car, lle ydych chi'n gallu ailgylchu'r tanwydd o gwbl, chi'n ailgreu'r petrol, mae ATP yn cael ei ailgreu ailgylchu yn y corff, a mae yn y corff dynol, dyn ni'n ailgylchu tua'n pwysau'n cyrff yn hynny, 70 kg o danwydd bob dydd, sydd yn anhygoel pan chi'n meddwl amdano fo. A mae hyn i gyd yn cael ei wneud gen beiriannau bach trydanol sydd llai na rhyw 100 milfed o filimetr mewn maint, yn anhygoel o fach. A mae rhain yn gweithio'n arbennig, a allwch chi roi'r holl ffysegwyr, cemegwyr, biolegwyr y byd at ei gilydd, allan ni'n meddwl am trio creu rhywbeth o'r fath. Ac eto mae hynna'n digwydd yn holl bywyd. Mae'r cwestiwn yma gyd yn gymleth, a mae'n beryglus beidio bod yn rhy simplistig yn y ffordd ni'n trin y cwestiynau. Ond erbyn allwn ni ddim profi na datbrofi bodoliaeth Duw o'r drwywyddoniaeth, dwi'n credu bod be dwi'n gweld o'r dystiolaeth yn pwyntio'n gry at y ffaith bod yna greawdwr tu ôl y cyfan i'r hwn dyn ni rhaid fod yn ddiolchgar am y bywyd. Ac os dyn ni'n cael yn bywyd drwyddo fo, yna mae rhaid ni ofyn beth sgynna fo a be mae o eisiau genno ni yn y bwydau ni hefyd. Yna'n cwestiwn bwysig iawn. Ydy'n bosib i brydferthwch mor rhyfeddol a chynllun mor gain fodoli heb greawdwr? Dyn ni gyd yn gofyn y cwestiwn rhyw ben, sut ddeithon ni yma? Pam dwi yma? Os yw'r dystiolaeth yn gynyddol awgrymu fod ne gynllun, fod ne feddwl neu bersonoliaeth, fod ne rym tu ôl i'r cwbl, y cwestiwn naturiol wedyn ydy, pwy ydy'r cynlluniwr? Pwy ydy'r athrylydd dwyfol sydd wedi meddwl am hyn i gyd? Pa fath o rym goruwch naturiol allai fod wedi ei greu? Meddyliwch am y posibilrwydd yma am eiliad. Beth os nad rhyw ddamwain ydyn ni? Nad canlyniad siawns mewn gêm o rwlet gosmig? Beth os nad grymoedd dall sydd wedi llunio ein hamgylchedd, yr holl rywiogaethau, ac yn y diwedd ein tynged ni'n hunain, ond Duw cariadus sy'n rhoi cyfeiriad ac yn gofalu. Yn yr ysgrythyrau, drwy lais y proffwydi, caiff y darlun dro ar ôl tro i ddefnyddio ddiw fel crochennydd. Mae'r proffwyd Jeremia yn ysgrifennu fel yma. Ithim i lawr i dŷ'r crochennydd a'i gael yn gweithio ar y droell, a difwynwyd yn llawr crochennydd y llestr pridd oedd yn ei lunio, ac wnaeth ef yr eildro yn llestr gwahanol, fel y gwelai'n dda. Oni allaf fi eich trafod chi tu Israel fel y mae'r crochennydd hwn yn ei wneud ar clai, medd yr arglwydd? Fel clai yn llawr crochennydd, felly rydych chwi yn fy llaw i tu Israel. Cwestiwn. Beth os oes na gynlluniwr y tu cefn i'r bydysawd? Nid un sydd wedi creu'r cyfan fel cloc sy'n cadw ei hun i fynd, ond un sydd fel yn y darlun yma, un sydd fel y crochennydd, gyda'r gallu dwyfol i siapio a moldio, a'i fod yn parhau i wneud hynny yn hanes popeth a wnaeth. Beth os ydy Duw mewn cyswllt ac yn cymryd diddordeb brwd yng ngwaith ei ddwylo, yn ei fyd ac yno ni? Beth os ydy ei sylw o ei gariad yn dal wedi ei hoelio y fan yma, y funud yma?
Ond mae hefyd yn ddarlun o Lester sydd heb ei orffen, yn un sydd wedi ei sbwylio mewn mannau. Ac mae'r crochennydd yn gwybod beth sydd orau ac yn dal ati i weithio arno i'w ail wneud. Beth os ydi o bwys iddo, beth dwi'n ei wneud ar bywyd a greodd ar ynghyferi? Beth os allwn ni ddim darganfod ein potensial llawn, ond yn ei gwmni o? Allai'm darganfod fy hun yn llawn heb ildio fy hun iddo. Mae ganddo gynllun mewn golwg. Mae'n gwybod beth sydd ore, a mae am weld yr hyn sydd ore. Ac os di hyn yn wir, beth sydd i'w wneud gyda'r reddf yna sydd yno i geisio siapio mywyd am dyfodol yn hun? Allai stopio ceisio cymryd lle'r crochennydd, lle'r cynllunydd, a dysgu gorffwys yng ngafael ei ras. Oes maddeuant am y craciau a'r hyn sydd wedi torri, oes posib fael wneud i? Ydy'n posib fod y llefydd hynny y byddwn ni'n dianc iddyn nhw, yn ein hadfywio am ei bod yn arwyddbus di'n henaid o realiti mwy, sef ein bod wedi ein cynllunio'n brydferth gan Dduw sy'n dal am ein siapio ni fod yr hyn cynlluniodd ni fod. Meddyliwch, trafodwch, holwch